Merchi loomise puhul on minu jaoks kõige olulisem see lugu merchi taga. Selle kollektsiooni tegemisel pöördusin ma tagasi inimolemuse juurde. Mida tähendab olla inimene tänapäeva postindustriaalse ühiskonna kiire elutempo juures? Viljakast koostest inimestega, kes inspireerivad oma tegude ja sõnadega sadu kui mitte tuhandeid eestlasi, sündis merch, mis peegeldab 21. sajandi eestlase olemust. Rikkad tekstuurid, karakteriga värvid ja sügavamõttelised tekstid panevad iga riideeseme kandja korra mõtlema ja endalt küsima, mis siin toimub. Maksin liiga palju selle reklaami eest. Aga teine hooaeg merch on nüüd lõpuks väljas. Kõik uued tooted on lehel www.andreisevakin.com. Meil on seal igasugu huvitavaid tooteid. Isegi Tinderis näinud siin. Ainult skäm. Nii äge. Dievuski. Negatiivne. Rannamaja Mongas Edition. Hambapesu on chill. Ja muidugi minu isiklik lemmik meie vanast legendaarsest Konstantinist on tehtud sõrmus. Nii et minge vaadake üle, see tähendaks mulle väga palju. Ja kui te midagi siis endale soetate, siis tagige meid storides ka ära. Ja me tegime merchi poole veel eraldi Instagrami. Ja muidugi aitäh minu heale sõbrale Georg Tulverile, kes siis sellise väikse promoklipi kokku pani. Me olime ikka väga ekstrat sellega. Nii et kindlasti, kui sul on mingi projekt ja sa tahad seda professionaalselt üles võtta, siis võtke temaga ühendust Instagramis. Aga kas midagi ma olen õnnelik? Ja teate, miks ma olen õnnelik? See täna on viimane fucking rannamaja. Eelmise episoodis me siis Seppeniga vaatasime 7. osa ja ma isegi ei mäleta, mis seal oli ja ma ei viitsi isegi mäletada, mis seal oli. Ja siis ma lihtsalt tahan sellega ühele poole saada. Nii et hakkame siis vaatama rannamaja. Hooaeg 2, episood 8, season finaale. See on kui kaua ma seda päeva olen ootanud, et see lõpule. Nagu ämblikud püüavad oma võrku paha aimamatuid kärbseid, püüab Toomas oma võrkiike tüdrukuid. Kõigepealt Hanna, nüüd siis Carmen. Või püüdis hoopis Carmen Toomase koos võrkiigega? Toomas on kisuke nikkar. See on jumala hea sõna, nikkar. No, mis nagu võtaks reaalselt kõike, mis liigub? Ma olen täiesti aus. Nikkar. Nikkar. Please, ärge laske Viktoriale enam sõnu välja mõeldana. Juba hakkab mingi error pihta lihtsalt, ebareaalne. Kallis taevane isa, anna mulle jõudu, et ma peaks need viimased 40 minutit vastu. Rannamaja. Tšiuka vahetus või? Eesti rahvas. Ei, Toomas, Eesti rahvas ei tervita sind. Lasti isa paneme huvitav nüüd, et mis saab. See oli tõesti pomm. Sest, et me oleme kõik siin istunud ja rääkinud, kui armas on Toomas ja Helena koos. Ma olen sõike tunne, et sa oskad hoida. Ütleme, kui oleks Helenat, oleks võtnud Hanna, kui oleks Hanna, kui oleks võtnud minu, kui oleks olnud mind, oleks võtnud sa Carmen. Ta nagu lihtsalt huijab seal ühes ringis ringi ja nii ongi. Mul on nagu savi, mis teised arvavad. No, lihtsalt... Outfit 10-10. Need brillid võtaks isegi endale. Nii läks, noh. Tõenäoliselt see mõjutas ka Helenat, mis otsuse ma siis eile langetasin Carmeni osas ja Carmen minu osas. Üht meil mingi teema hakkas tekkima. Helena reaalselt nagu lootis temaga väga palju enam, et tegelikult nagu Helen tahtis temaga või väljaspool saadek ka midagi arvatada, sest praegu ma näen eilse põhjal, et Helena on tegelikult väga valus. Helena uitab mööda uinunud rannamaja kui katkine robot tolmuimeja, kes ei leia laadimisjaama. Tal ei mahu ikka veel pähe, et...
Kes ta võrdles Helenat just katkise robot tolmuimejaga, kes ei leia endal laadimisjaamad? Kuidas sa isegi tuled siukse lause peale? Mida ma tegelikult võiks tunda, kui sa oled nagu selle sama inimesega, kes sul on rääkinud nagu maad ja ilmad kokku, kuidas ta tahab sinu ema näha, sinu sõbranna pulma tulla sinuga ja üldse nagu, ma ei tea. Ma ei laseks Toomast mitte ühegi naisinimese kõrvale, keda ma tean lihtsalt. Näha olla ja ma ei tea seksida, mis iganes on ja... Ja nagu ilmselgelt, kui sulle keegi niimoodi otsa ütleb, sa tahad teda uskuda ja kui kuna ta isega rõhutab, kui otsa kohane ja ust on ja... Et selles mõttes... Ai, Helena. Või haiget veen ja... Don't let her fall. Kui minul oleks siuke olukord, siis ma ei saaks haiget. Aga kui Helena sai haiget, siis ta sai. Ma ei saa siin mitte midagi parata. See ei ole minu kontrolli all. Aga ma ei saa võtta ja elada oma elu selle järgi, et mingi tüdruk saab haiget, kui ma teen mingit käikama elus. Kui Helena sai haiget, siis ta sai haiget. Uut päeva tervitab Helena, Viki ja Taneli vahel. Nagu näete, kahe naisega voodis on paradiis. Ma lihtsalt meeldib rännatama. Kas ärkamine Helena Viktoria kõrval on paradiis või? No jõp, selge. Mina paradiisi ei lähe. Ei vitsi üksi olla toas. Meil mingit värki meil nagu ei olnud. Viki eile õhtul kutsus Helena meiega magamas, et ei peaks üksind olema. Ja see tuli sinna. Mul ei olnud mitte midagi selle vastu, et muidugi. Ärgi küsige, ma ei ole peksa saanud tegelikult. Selge vaata see, et ma nagu võtsin seda rätiku vaata. Siis ma siit nagu tõmbas või nagu siit vist hõõrusin liiga kõvasti, et see rätik oli just nagu pesust tuldi, see oli nii nagu kõva kõvata. Tannamajas ma olen nagu uued sõbrannad endale saanud ja mille üle mul on Rätikuga hõõrusid siukse sinik endale või? Kuidas see isegi võimalik on? Ma ei tea mitte ühtegi inimest, kes oleks kunagi rätikuga endale sinika silmal hõõrund. No ei tea, no. Ei jäänud uskuma praegi seda juttuna. Väga hea meel, sest on väga toredad inimesed. Me kõik räägitud ja kõik nüüd on südamelt on kõik ära räägitud. Kõige rohkem vajab see minu südan seda, et see, mis nagu Toomasega oli, mis Karminiga olukord. Mul sellest on väga fain, et ta Karminiga midagi teha tahtis, aga lihtsalt oli see, mis mulle ei meeldida, oli see, et ta... Kohe näha, Tanel on Toomasega aega võetnud, et ta mähib juba nii palju. Tegutsus enne, kui ta rääkis minuga, et minu silmis sõbrad ei tee seda. Lihtsalt see teed natuke haiget selle koha pealt, et ma ei tea, minu arust lihtsalt see ei ole õiget, nagu Tanel valib, Tanel reaalselt tootis. Ja ma käisin just hetk tagasi Taneliga nagu väljas rääkimas ja Tanel ütles, et tegelikult on nagu väga valus. Ei nagu, sellest mul nagu, no ei see ikka kahju, aga ma olen nagu pigem selline inimene, kes teeb nagu, on nagu annud. Ma nagu midagi kahetsema küll ei hakka. Noh, tal pigemist ei ole ikka valus, noh. Et töö liigselt sektsioonidesse ei jaguneks, saadab Tahvel noored grupikohtingule Paekalda puhkekeskusesse Rummujärve kaldal. Ideaalne koht just seltskonnaga aja veetmiseks. Ma muidugi loodan, et midagi ekstreemset on, sellepärast, et mulle väga meeldivad ekstreemsed asjad, aga eks me näe. Lähme siia jõe peale kindlasti. Ma paadiga sõitma. Ma arvan, et me läheme kanuumatkale. Kanuumatka siiski ei tule. Kõigepealt tuleb moodustada kaks meeskonda, kolmene ja neljane. Kolm ja neli. Kolm. Neli on olemas. No siis on nii. Oh jah, tundub, et Tanelit ja tüdrukuid enam ei lahuta. Igatahes tuleb nüüd kõigil märguanda peale paadisillale joosta. Tähelepanu, valmis olla, läks! Seal on ootamas kaks paati. Kummale... See oli vist kõige kohutavam start, mida ma kunagi näinud olen. Lihtsalt vaadake seda, mis asi see on. Mis olla läks! Seal on ootamas kaks paati. Need isegi üritan. Paati. Kummalegi meeskonnale üks.
need tuleb ka ise vette tõsta. Paatkonnad peavad aerutama järve vastaskaldal olevale paadisillale, ronima paadist välja, käima kõik ära vaatetorni tipus ning aerutama tagasi alguspunkti. Elena ideel on jumet! Inimpaadi mootor võiks ju tõesti töötada, kui see ainult paadi tempot ei aeglustaks. Jep, Elena vist on valesti aru saanud, kuidas nagu paadiga sõitana. Parimas rannamaja stiilis aetakse asjad keeruliseks. Milleks minna kuskile otse, kui saab minna siksakiga? Kaheksaid tehes või ümber oma telje pööreldes? Mis toimub Elena pükstega? Kui ta just enne hüppas sisse, tal olid nagu bikiinid seljas. Ja nüüd tal on tagasi pikad püksid. Sardi kasvades hakkavad küüned käpakiste seest välja tulema ja hambad välkuma. Rivaalide takistamine on lubatud, isegi soovitatav. Jälle tal on nagu bikiinid tagasi jalas. Rivaalide takistamine on... No selgena. Isegi soovitatav. Ma tunnen kaasa sellele kaamera vennale, kes seal taga nurgas on. Ja see peakas natuke ebaõnnestus, no. Nii nagu kõige nagu pingeline on see asi, ma ei saa. Oskar, miks sa just Helenat aitasid üles nagu? See on su vastas tiimis, sa pead teda vette lükkama, mitte üles tagasi tõstmana. Kui meil see ühine punt on koos, siis see vaib on tegelikult õige. Me kuidagi suudame üksteist aksepteerida. Hea töö, hea töö. Oh, nüüd on hea töö. Ei! Kule, jau, üli. Ja kuidas te nägite, kuidas Toomas sai Viktorialt praegu üle või? Toomas tahtis väikse kalli teha, siis... Viktoria tuimalt lihtsalt high-fiveib teda. Siit sa enam tagasi ei tule, Toomas. Võitjatiimile võikski auhinnaks jääda võidurõõm ja mõnus tunne meeleolukast rahmeldamisest, kuid kogu tohuva pohu käigus on Helena vist kokemata Toomase käe peale astunud. Ja nüüd on käsi kahtlaselt paistes. Universumi vingerpussina toob Toomas koju hoopis ise värki trofee. Sellele tuleb ise järgi minna. Traumapunkti. See vaatepilt on lihtsalt Toomase starterpäkk, näe. Särk, kanister ja kaelapadi. Mul kael jumala kange sellest aerutamisest. Magasin ka nüüd natukene aega. Utsu vaesekene, Toomasel on käsi kipsis. Aga ei, noh, selles mis kui kael valutab, siis see on ikka hullem ja... Ta võiks seda sama Toomasele ka öelda, näe. Kaela ringe tegema. Tšau! Tervist! Okei, tegelikult enne olid brillid ka starterpäkist puudu.
Noh, ja ongi täitsa nii, jah. On küll. Räägi, mis nad rääkisid sulle. Mis asja? Räägi, mis nad rääkisid sulle. Kõige nad väga midagi rääkinud, vist otsustasid, et paneme kips ära ja nii kõige parem. Tagant järgi, kui me rääksime ka teistega, siis oleks võinud natuke teistmoodi me seda teha, et kõik kulmingi rassisid seal ja kes kukkus vette, kes kukkus pikali. Tulge, vaadake mu kipsi. Ah, paras! Ei! No jah. Viktoria keerutab risti ja teeb sellega 2-0 Toomase vastuna. Viktoria oli ikka Toomas üldse ei meelde ja lammistimad ülbab temaga täna siin. Aga no egas niisama siis 76 inimest 100-st ei jäletunud Viktoriat Rannamaja kõige ülbemaks bitchiks. Ja muidugi aitäh nendele 24 inimesel, kes panid minu nime kirja, et ma võiks osaleda järgimises Rannamaja hooajas. Me saame tubli teise koha Brigitte Susanne Hundi järel ja no see on ainuke nell, mida ma olen meeleldi nõus vastu võtma. Igale poole toppida, kuhu vaja ei ole, on ju. Sellepärast lähevadki näpud katki. Karma ei siin pitch. Ta juba öösel oli vaata soojaks tehtud juba see Karmeniga ja siis oli küll. Aga kus on Helena ja Tanel? Ka omamoodi traumapunktis. Ärge laske nagu Viktorial sõnu välja mõelda ja ärge laske Viktorial nalju teha. Aga pigem hingeravil. Neil kahel on seikluste keerises murtud hoopis südamed. Kipsi sellist vigastust ei pane, aga lohutuseks kõlbab kindlasti adrenaliinirikas meelelahutus, mis mõtted mujale viib. Ja kes teab, ehk hõõrub siit lõkkele veel Rannamaja viimase minuti armusedene. Mitmel Tinderi teidil sa käinud oled? Ka on ühel teidil käinud, ühel Tinderi teidil. Ma olen reas, et mul on Tinder olnud täpselt 3 päeva. Anne! Mida sa valetad? See lihtsalt peab aegade suurim vale olema, kui sa ütled, et mul on Tinder ainult 3 päeva olnud. Aga no isegi, kui sul on Tinder mingi 3 päeva olnud, siis raudselt Mihkel tuleb välja kuskilt ja ütleb, et... Isegi Tinderis näinud. Isegi Tinderis näinud, pusa... I'm sorry. www.andreisevakin.com Ma ei suuda... Mille pärast ta lihtsalt ei taha seda või? Kui sõrjus tegelikult on lihtsalt see, et ma ei taha nagu nüüd öelda, et ma ei tea nüüd mehi nagu mul on, aga lihtsalt nad tulevad ise nagu. Ja lihtsalt see üks Tinderi teituriga kuidagi siuke, et ma tegelikult suhtlen temaga siia maani veidi ja me oleme nagu näinud, aga nagu lihtsalt ei olnud nagu see vaata. Okei, ma olen pärit. Ma ei ütleks, ma palju olen käinud, aga ma arvan, et üle 10 ikka vist. Ma olen nagu, mul kaob nii huvi. Üle 10 on selline natuke liiga lai mõiste. Isegi 10 date on nüüd, ma ei tea, päris palju. Ma ei tea, pole kunagi käinud Tinder dateidel. Kui sa hakkad nagu kellegagi seal Tinderis rääkima, siis ma ei tea, alguses tundub võibolla enam vähem kellega rääkida, kus lõpuks oled ikka mingi viitsi või nagu ma tahaks siis nagu näha siin inimesena. Ma ei tea, mul ikka. Tahaks juba kiiremini ära otsustada, kas ma saan sulle teha või mitte. Jah, ma ei kerisa. Ma kuidagi tundsin täiega turvaliselt ja nagu selles mõttes me saimegi, ta sai seda Karmeni teemat rääkida ja ma sain Toomasest rääkida üleüldse niisama ka muljetest ja ütleme nii, et teda ma ei teagi nii palju, siis tema kõligi nagu palju rääkida. Mis seal on siis nüüd? Aaaa, ATV-ga mingi... On või? Ei, kui lahe! Üli lahe! Oh my god, kui lahe! No, ma ei vitsi vaadata, kui seda ATV-ga sõidad täna. Kui Helena ja Tanel oma ATV-seiklustelt Rannamaja tagasi jõuavad, on koosolek juba alanud. Või midagi taolist. Igatahes istuvad kõik nii kavalate nägudega laua taga, nagu oleksid nad vahepeal teada saanud loitsu, mille abil saab tavalist kraanivet gin-toonikuteks võluda. Milles asi? Eluist! Tšau! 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 Juhu, okei või? Jah, kõik on kõrres. See tuleb Maia tagasi ja siis tuleb täiesti ootamatult mingi pauk. Kas on käsi kipsu? Oh my god! Mingi täiesti kätki või? Võib ka nii olla, jah. Mis küsimus see on, kui see nagu kipsis on, siis ilmselgelt katki. Okei, aga meil on tegelikult uudised ka, kui näete, meil on tahtnud laua. Oh my god! Nii, tahtnud. Ootused on kõrged. Kas on tulemas meeletu vallaliste pidu? Või pääseb keegi seikluslikule kohtingule? No nii. Palun ette. No la. Ega mul täna pikka juttu polegi. Tänane õhtu Rannamajas jääb viimaseks. Teile kõigile.
jään teid kindlasti igatsema, aga ärge kurvastage. Sügisel kohtume taas. Täna aga pidage maha korralik lõpupidu. Auste! Ei ole võimalik. Tässä oota! Meile kõigile! Me läheme kõik koju. Täna on viimane päev. Täna on viimane päev. Täna on viimane päev. Täna on lõpupidu. Oota, ma ei saa midagi aru praegu. Millest sa aru ei saa? Teil on täna viimane päev. Väike gin tonic sisse, hambad ära pesta ja koju minek. Ole aeg on ju. See on šokk, sest nagu eestlastele kombeks, just saadi hoog sisse. Ja nüüd on see aeg läbi ja ma olen selle üle isegi low-key õnnelik. Sest ma ei pea nende draamadega enam tegelema. Ja see kõlab täpselt nii, et on mis mõttes selle nendega tegelema. Okei, ma ei pea nendega nüüd, et ma nüüd lähen sinna, võtan paperipastik, hakkame kirjutama, mis teema toivub. Ei, aga kuna ma olen selle sees, siis ilmselge, et ma olen osa draamast, on ju. Olema sellega seotud või ole, see ikkagi mõjutub kõik emotsionaalselt. Ja ma arvan, et mis me siit õppida saame, on see, et me mitte ei karvi üksteise peale, kui on tülid asjad. Mida õnneks ma ei teinki. Tead ei tohi nargu lasta. Ma isegi ei viitsi enam nagu. Ma olen lihtsalt õnnelik, see on viimane kord, kui ma siukest lauset pean kuulma. Ei tohi kassida. Aga noh, üritus oli ees. Ja ma olen õnnelik, et ma ei pea seda lauset enam mitte kunagi kuulma. Viimane peoõhtu rannamajas möödub leebelt. Ilma vallaliste peo soorituspingeta on õhkkond mõnus ja vaba. Võiks isegi öelda, et igav. Viimane õhtu tõestas veel, et tegelikult on väga lahedad inimesed siin koos ja hästi mõnus õhkkond oli. Ja kõik on tegelikult ära määretult toredad inimesed. Olen rahul. Hea tunne on sees. Oota, sa ei mängi või? Hea mängid. Puuekesi, tots mängib. Karmen. Lahkun meelerahuga, lahkun uute sõpradega ja lahkun rahuldatud seiklusimuga. No tundub, et seda seiklusimu jäi väheks, no. Pidu oli nii chill, et isegi hommikust grilli ei toimu. Tundub, et täna polegi ühtki teemat, millele puid alla laduda. Üsna pea loovutatakse Dirhami villa võtmed ning igaüks läheb oma teed. Et midagi hingele kripeldama ei jääks, on nüüd viimane võimalus pretensioone esitada. Igaüks sai paperi ja pastaka ja pani kirja veel viimased negatiivsed emotsioonid. Paberid on nimelised ja adressaat peab kriitika kõva häälega ette lugema. See, keda ta peab kaebus esitajaks, saab vastutasuks kaela sahmaka rohelist lima. Ja ollaksegi oma vahel tasa. Vot see mäng mulle meeldib. Avai, proovime kõik ära arvata. Karjub palju häälega argpüks ja kusik. Nii, karjub valju häälega argpüks ja kusik. Viktoria. Oh, see on fucking... Ma ei usu, et ta ütles seda. Oh my god, see on üldse hea asi. Kuigi Helena valas Karmeni limaga üle suurima hea meelega, siis põhjust selleks sel korral polnud. Sapised sõnad tulid hoopis lähedasema inimese sulest. Viki või? Jaa, let's go! Jah, ma ei tea, mis Viki peab kuidagi. Üks ühest. Mitte midagi halvaga või lihtsalt nagu sa... Mitte midagi halvaga. Sa karjud valju häälega, sa oled argpüks ja kusik. Okei, ei, mitte midagi halvaga nagu. Järgmine kord, kui te halvasti ütlete kellegele, siis kasutage seda lauset palun. Mulle sa oled ikka täielik loh. Nagu, mitte midagi halvaga, aga lihtsalt sa oled loh. Jätab endast toitu mulje. Kas sa oled nõus selle väitega või? Pigem ei ütleks. Ma kõigepealt käin tees ka läbi vaatnud ilusad silmad üle. See armane. So,
Seda ütles Carmen. Ma arvan, et Carmen. Mõelge, kui pull tegelikult olekski Carmen. Tanel kutsub saatesse, käid temaga teidil, siis otsustad Toomase võtta ja siis ütled, et Tanel võtab toitu mulle ka veel. See nii külm! Ka Tanel eksis. Peps mitte polnud Viktoria see, kellele ta toitu mulje on jätnud. Ja õige oli Oskar. Come on! Ja ta oli see aika võis, nii et sõltaus. Kõrval on ju vähemalt. Aga no valik ei olnud ikka paha. Laada litsist vahele segaja. Ma ei sõki. See peab Toomas olema, see lihtsalt peab Toomas olema. Konkreetselt ei mõtle, no. Nii. Vana jääb käed ka laialine. Raama kuninganna Viktoria juba ei eksi. Tom ütles seda. Jaa, let's go! Ühest üks. Bipolaarne arusaamatu tüüb. See on väga aus. Ei ole diagnoositud küll. Nõia elu! Nõia elu! Helena saab kaela mõnusa potitäie kleepuvat lima, aga seda täiesti ilma asjata. Sel korral. Viki! Tere! Ahel suitsetajast nina tõrk. See läheb pärast mul Instagrami kirjelduseks mul endale. No vaatame, kas läks. No. Ei olegi midagi. Värdjalike lausete meister. Sita peast manipulaator. Nice. Kes see tegelikult oli? Helena. No selle, et Helena temast nii arvab, oleks võinud ju hobi filosoof Toomas küll ära arvata. Come on, see oli liiga lihtne, Toomas. Ma ei saa aru, kui sa eksisid siin. Kahe palgeline ebaviisakas pitch. Mulle meeldib, et kõik läheb Viki kaela, nagu. Oskar! See ei olnud mitte midagi uut. Ma lõpuks läksin nii nervis, ma olin lihtsalt nagu mingi kõik palasid mulle seda, mis arvasid, et mina ütlesin. Tegelikult ma ei ole nii meanass bitch, kui kõik arvavad. Olukorra ära kasutaja, kellel ikka on viimasel ööl vaja Toomaselt suhu võtta. Pam, pam, pam. Rannamaja elu... Mis asja? No siis, kui me mängisime seda mängu, siis tuli välja, et Helena imes põhimõtteliselt öösel Toomas lahti, siis ma olin küll nagu mingi mida helli. See nagu ongi, näitab tegelikult Helena küljest ka seda, et nagu suudab viimase päeva midagi perse keerata. Olukorra ära kasutaja, noh, miks mitte. No see pidi see, kes teadis, on ju. Me keegi ei teadnud sellest peale Helena, Toomase ja Carmeni. Kuidas maitseb? Kuidas maitseb? Tahaks seda jaotada teie vahel seda? Ta ei saa Toomas, ta lihtsalt lepi sellega, et sa ei saa Toomas. Aga kes küll oli see, kes seda teadis ning ei suutnud enda teada jätta? Carmen. Tom jäi magama ja siis... Carmen on kogu aeg räme suss olnud nagu. Ilmselt kui mingi team meeting järgmisena oleks, ma hääletaks tema välja. Kuna ma päeval magasin siis, kui Tanel ja Helena käisid teidil, ma olin, ütleme, üpris kergas. Kuna Tom oli üliväsinud, siis ma mõtlesin, et ma lähen vaatan siis, mis Toris ja Helena teevad verandal, sest minu mõelest teisid läksid magama. Kui ma verandale sisse astusin, siis Helena ütles kohe, et ta läheb käib vetsus. Toris läks ja ütles, et ta käib ka vetsus, kui ta nagu tagasi tuli, siis ütles mulle, et Tommi tuast nagu tuli põles vaata, et kedagi ei olnud, et ma ei tea, kui väsid su mees on, ja ma olin mingi, et okei. Magasin, siis Helena tuli minu tuppa. Tõesti, valvekaamera tuvastas, et kohe kui Carmen viimasel ööl korra magamistuast väljus, sisenes sinna Helena. Siis ta küsis, kes soovid mulle ka hambad minu pesema, siis nüüd see on okei elama. Ma rumal ei ole, ma eeldan, mis juhtus on, jah. Edasine jää kui igaühe enda fantaseerida, et mis seal toimus ja kas seal toimus. Come on! Maailma siit! Ei! Miks vaata? Mamma siita!
mul ei ole mitte midagi öelda nagu. Sellest ma ei saa üldse aru, miks Helena seda tegi. Või not. Kes noori inimesi keelata saab? Aga nagu jää... Mis sa oled ise mingi 80 või? Miks mitte nagu pisike kättemaks ka võibolla jah? Ma arvan, et Helena teab, mis me... Kättemaks? No mõtleme koos, kas Toomast kotib, mis juhtus ja kas teda huvitavad mingit tagajärjed? Pigem mitte. Nii et noh, kättemaksuks seda nimetada on väga vale. Mängu ta mängib ja kuidas Toomas reageerib ja Toomas läheb kõigega kaasa, et Helena teab väga hästi, kuidas see mäng käib. Kivitab nii! Helena, mis sa tegid? Helena on ikka tegutööruk. Helena on Toomase Karile meelitanud nagu salakaval dirhami näkineid. Vähemalt selgub aktsiooni tulemusena, et Toomas polegi emotsioonideta võrgutusrobot. Tõest, on nagu raske. Oleks siin lihtsalt edasi magale, mitte teha seda. Arvad ei. Ma arvan, et ainuke niis, kui seda inimeste haigub selle, läbi selle, et ma ei tea, ma ei ole kogemust, ma ei ole kogu teadnud. Millest ma sulle haigitegi, oli see, et Ma ei tahtnud seda nii suurt, kui ma olen ise koos. Siis rääkisime temaga rõdul, lihtsalt puhtalt sellepärast. Okei, nüüd oli kindlasti, ma loodan viimane lause sellest mähkimisest. Nagu ma nägin, et ta oli nagu kurb ja ma nagu selles mõttes nagu hoolin temast ja ma tean, et nagu tal oli seda mingit pisikest kalli vaja. Nüüd mul on Vikiga suhtlus pekkis. Küll ma seal Tallinnas ära taltsutan selle koha pealt, et... Veits rihmad alanda ja kõik on korras. Ainuke inimene, kes peab rihma saama, on su ripsme tehnikna. Ja saa ka võibolla natuke. Teie viimane ühine hommikusöök. Kui kõhud täis, koristage maja ja pakkige asjad. Aeg välja kolida. Otsustage, kas lahkute majast vallalisena või jätkate praeguse kaaslasega. Kohtume suve lõpus. Mina alustan. Mina lahku vallalisena siit majast. Uskumatu. Mul ei ole... Äratud tõnd. Tšau, Viko. Mina lahkun ka vallalisena. Tšau, Viko. Saisin natuke nii auratud küll, aga ei olnud ikka päris see. Ja see on okei. Nii et, vaatab seda saab. See on lihtsalt olnud nii lahe seiklus reaalselt. Ma lahkun ka vallalisena. Ma olen kõikide türkutega välja Torisega teidil pinnud. Selles suhtes on väga mõnus. Torisel on reaalselt, ma arvan, kõige mõtetum rannamaja olemine üldse. Ma mõtlesin, et see tiiteleb ikka Hannale, no. Sain endale sõbrannad siin. Milline teid siis kõige parem? Saame koos TikTokke teha, jah? Nüüd saame koos TikTokke teha, jah. Jaa, TikTok. Kõige parem oli, jah. Tõenäoliselt nagu viimane sellepärast, siis me nagu tundsime üksteist kõige rohkemat ja siis on nagu kõige lahedam nagu rääkida, et kui see inimest algus kohe ei tea, siis on need teemad kõik, millest rääkida. Ja minu paadi teid ei meeldinud, või? Ole, ole siis selline. No pigem vist ei meeldin. Pärast seda teiti Tanel ütles vaata, et see Viktoria latrab liiga palju. Kas võid jahi ka öelda? Saad seda häält. Maks olnud lihtsalt. Selles kõik olid lahedad, aga noh, see on siuke, kui panna nagu pedestaali peale, siis on niimoodi. Muretsi mitte. Ei, väga lahedi meil. Kõige tähtsam asja, mis ma siin õppisin. Ongi see, et kui sul... Tanel üritas päästa, mis veel päästa andis, aga ei tulnud väga välja. Kui on mingi probleem, siis kohe räägi sellest. Jaa, ma arvan, et me mõlemad tõustame, et ma olen ka, me läheme vallalistena, sest me otsustasime Torisega, et me oleme siiski sõbrad edasi. Jah. Jah, nii on kõige parem. Et me saame väga hästi läbi ja teeme koos nalja ja lõbutseme ja pole vaja ära rikkuda seda, millega küll mida ei ole. Siga ootan mitte midagi. Toomas! Ja meie Karmeniga samamoodi sekundeerime eelnevalt, et siis samamoodi oleme vallalistena. Ma ei ütleks, et ma oleks pettunud, sest ma tunnen teda nii vähe. Aga kui ta selliseid trikke teeb suhtes, siis see on nagu suht, nagu et ta vajaks natuke arenemist, ma arvan. See on siin mekitud küll, jah. Toomas vajab arenemist veel. Ma ei tea, ta on küll selline elufilosof juba, et kus tal ikka veel areneda on. Ta on sambatsid puhtuks, see on kõige olemas. Kui on palju parem, kas või Helena veel parem? Ma pesin nüüd ühe kambaid, nii et... Anna medal mulle. Vinnärs. Aga palun. See on kõik, jah. Oled sa nüüd uhke? Jah.
Mina mäletan küll, et lapseas ma üritsin tantsus jalkas klaveris esimese koha medaleid saada ja ma olin räigelt uhke selle üle. Aga no tore teada, et ka inimesed on uhked selle üle, et neile antakse esimene koht hambapesus. Loodan, et sa said öösel kõhu täis. Sain, tervet sai. Pääsnud on tähtsmist täältä, meil oli väga tore teie kõigiga. Me armastame teid, televaatajad, TV3, kõik muu. Aga long story short lihtsalt. Jah, meie aeg hakkab siin läbi saama ja aeg on koju minna varsti. Viimased suhuvõtmised on tehtud Helena poolt siis märgistatud Dirhami villa. Tore. Kas keegi üldse sinna Dirhami villasse veel läheb pärast sellist hooaega? Ma tahaks teada, kui busy life seal on. Aga ma olen seal. Ja nii nad lahkuvad, et kohtuda taaskord sügisel ning siis on juba näha, kas keegi on tegelikult leidnud teine teist või tullakse üksi. Ma ei oska isegi nagu... Olgi siis ilusad. Jaa. Oi kalla. Kas ühesel lähme on, jah? Jaa, ikka. Tubli siis. Tulbes on veel kohe kommentid. Mis on ära kuna kambas? Sinuga me läheme nii kui nii. Pigem ei näe. Tšau! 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 Ei, sinu lõpst, ma küll ei taha kunagi näha. Ja Toomas lõb viimase minuti värava. Ja teeb seisuks 3-2. Ebareaalne. Enam paremat vastust ei saanud tal anda. Ei kandu. Ma loodan, et me ei näe. Oota, mul üks asi maa. Oot, need olid kaks sama varja. Rannamajast jäävad õnneks rohkem kui lihtsalt mälestused. Kõigepealt saavad valmis Taneli ja Karmeni rulad. Mäletatavasti viis nende teine ja viimane kohting neid seksikale fotosessioonile, mille käigus Max ja Shirley poolt tehtud kuumad kaadrid siirdati otse Moguli longboardidele. Ma olen nii kaua oodanud juba. Kuidas teil rannamaja siis läks? Kas teitsid armastuse ka või? Ei saaks nii öelda. Sa lihtsalt tunned seda awkwardnessi siin õhus, no. Armastust ei leidnud, aga sõpru leidsin. Leidsite? Ja see on ka samas armastus selles võttes. Nagu suvi oli ju mega ilus, eks? Jah, seda küll, jah. Vähemalt siis teil on üks või kaks ilusat asja, mis jääb pikaks ajaks kummitama sellest ilusest suvest. Seda nüüd küll, jah. Ja võibolla ka teine teisest väike mälestus, nii et sinu need laual, mis me teist tegime tookord. Oh my god! Nii, et need tulid päris äge. Sa kurvat, jumala kulle. Su pilt on tähega, jah. Üli hea, jah. Fotograaf siis valis parima variandi, mis peaks laua peale sobida. Me pidime paigutama, eks iga laud oleva erineva kuju või ka. Mul on nii väiksed rinnas. Mul on jällegi nii suured rinnad. Come on! Kõik on niimoodi, jah. Päris äge, katsuge ka. Aga noh, fotograafid... Ma tuleks võiks siis veid nagu photoshopid, et seda rinda sütnud. Aga meil polnud ühtegi küljega pilti, sest toinu ees võibolla ei ole nii palju, aga Jan, vaata, meil oli limiteeritud aeg. Noh, teiga palju tegemist, teised osalised ootesid. See on kõrgelt. Sellega nüüd on sinna kuskile hollikas saata niimoodi läheda. Särkida sellest ära võtmegi, vaata. Kui sa sellega hollikasse lähed, ma arvan, et sa võetakse sama asja ülevalt ära, sest sa oleks vastu pead sa sellega. Väga mõnus. Nagu kuidagi väga suured. Mul on enda naisest ka sükene ja mul on sellised ilusti kodus seina peal ja ma iga päev imetlen seda. See, mis see on topelt TV või kuidas sellega on? Aitab küll. See on double trouble. Double trouble, jah. Veel permanentsema. Lihtsalt vaadake, kui õnnelikud need inimesed on. See on minu arust Instagrami materjal. Veel permanentsemad suveniiri lähevad meie noored vabad ja vallatud otsima tatoveerimissalongist. Siia kohtu viskulis. Siia läheb. Jah. Mul on neid päris võtju tükid. Jaa, Seppel on jälle tagasi, let's go!
siit ja sealt ja saaks ainult veel tehtud. Aga siis see on nüüd kõige parem, mis tuleb. Ma ei tea. Rannamaja lõbusad seiklused on nüüd kindlalt silme ees ka 100-aastaselt. Katsu siis lastelastele valetada, et oled terve elu õigel ajal magama läinud, üle põlve seelikuid kandnud ja energiajoogi asemel kraanivett joonud. Oota, tegelikult. Aga ma ei tea, kas sooviksin. Ja teemasse see kindlasti ei lähe. Teemasse see ei lähe. Selle sambi asja, nagu see peaks... See on nagu teema saada. Lampi maja. Rannamaja tatokas. No selge. Möödunud on 2 kuud päevast, mil rannamajalised lahkusid Tirhami villast. Kõik tunduvad rõõmsad ja rõõsad. Kuid kurvastuseks tuleb tunnistada, et kõik on endiselt vabad ja vallalised. Veiko on nagu mulle kirjutanud, üritanud midagi välja kutsuda või põhimõtteliselt, et nagu mul ei oleks midagi selle vastu, kui me kuskil linnas näeme, aga ma ei hakkaks oma aega selle peale kulutama, et otseselt temaga kokku saada. Ja nüüd siis Hanna teeb oma esimese highlighti või? Ebareaalne. Veiko on kindlasti seda tore kuulda. Tom ja Elena vaatas see, et viimane õhtu seal rannamajas lõppesime tohtlikult, et peale seda. Ma arvan, et see oli pigem siuke... See pani sellele nagu punkti. Helenaga me ei suhtle. Ma loodan, et ta läheb hästi, et nägu on naeru, see on kõige olulisem. Me ei ole tüüdis Tomasega, aga lihtsalt ma pigem olin selles faasis, et ma tahaks temast täielikult üle saada. Ja me sõitsime täna siia taksoga ja Helen oli, kes ainult kasi mingi ma ei kujuta ette, kui mingi Toomas tuleb, mingi Toomas. Ilmselgelt ta tuleb, kui ta on üks osalistest. Me ei viitsi kuulata seda, see on mõtetu hala. Seppen, kuidas sul? Täitsa norm. Seal oli üks tšik, kes ei soovinud jääda saates, mäletate? Jaa, siuke üli nummi, siuke teksa tagiga, siuke hea rääkisin temaga. Nii. Et jaa, me saime pärast kokku järgi, et noh. Aga suhtlete siin, jah? Jaa. Siis Seppel on ainult kõnelik praegu, nii? I'll always be there. Jah. Saite oma vastused, ma arvan. Ma leidsin näiteks Helena, ma ei kujutaks ette praegu, teda ei oleks mõelus nagu. Seda soovib jumal hästi kõik. Jaa, nagu ongi, ma saan aga kõigest rääkida lihtsalt ja see, et ma vahepeal üksteisele puid paneme, see on ka fine. Jaa, ei, see on jumal okei. Jaa, täpselt. Mõtle, kui mind ei oleks saates olnud, mis te teinud oleks? See oleks igavam, oleks kindlasti. Kas ma ei... Okei, ma ei hakka. Ma olen pikkinud liiga palju puid pannud. Anname lihtsalt rahu, ma arvan, täna talle. Need hommikusöögid oleks kindlasti natuke veikavamad olnud. Võibolla nagu, mida ma oleks saates teisid oleks olnud see, et ma oleks võibolla nagu kohati hoidnud oma suud kinni seal, kus ei ole vaja nagu rääkida. Teise peo lõpp oli ikka väga emotsionaalne ja agressiivne. Kas te muutsite agressiivseks seal või nagu... Kollale päris ei leinud? Ei, nagu... Ma ei tea, lihtsalt... Lihtsalt oleks võin nagu suu kinni hoida, ütleme nii nagu. Ma tean ka omast kogemusest. Lemmik hetk rannamajas. Kui ta ütleb hambapesu praegu, siis ma ei tea. Tõesti, neid oli nagu palju. Aga noh, selles mõttes ma ei aja tagasi nagu... Siis oli lemmik hetk, kui nagu see... Ütleme siis sellest pool perioodi, kui me seal olime, et nagu kui mul noh, hästi oli kõik. Et nagu Tomasega oli tore ja üldse nagu ikka oli nagu selles mõttes tore. Ma ei tea nagu, ma tõesti rannamaja oli minu jaoks nagu nii teissugune kogemus. No tundub, et ta ei ole ikka veel Tomasest üle saanud. Või taiega nagu lahe, tore, tõesti nagu vau. Wow.
tervisele võib-olla kõige parem ei ole, aga väga hea kogemus. Minu lemmik jätk ongi see, et ma olin ise seal saates. See, kui ma puu otsa ronisin pihikaameraga, see oli kõige ägedam. See oli kõige kerge adrenaliin ka, sest ma kardan kõrgust. Pigem need positiivsed pooli on nagu palju-palju rohkem ja negatiivsed pooli ei ole nagu nii palju, et ma võib-olla isegi oskaks praegusel hetkel midagi välja tuua. Mulle kõige rohkem meelde Epp Kärsiniseks koolitus. Kõigest muust ei puha. Seppen on 4 episoodi ära olnud ja ta tuleb tagasi ja ikka ta suudab kõige normaalsema, kõige konkreetsema ja kõige ausema vastuse anda sellele küsimusele. See puhkus oli ikka nagu üli ja see tahtis täiega ära. Juue hooaja terviseks siis. Juue hooaja on juhu. Silma peab vaatama. Ma ei jõudnudki nagu põhjani. Ma olen põhjani. See pidu saab läbi. Lõpuks! Lõpuks on rannavaja läbi. Te kujute ette, kui on nelik maaled. Saab natukene nüüd puhata, saab natukene oma IQ taset tagasi tõsta. 8 episoodi läks ikka väga kiiresti. Ja jällegi meil tuli nii palju erinevaid nalju, meeme. Te olite iga pühapäev minuga koos. Ja kõik need premierid on lihtsalt kõige naljakam osa üldse sellest. Ja ka aitäh teile, et olite selle rannamaja seikluse siin otsast lõpuni minuga koos. Ja teiega siis näeme juba ilmselt rannamaja raju reedet vaadates. Aga enne ma teen väikse puhkuse, nagu ma ütlesin. Kindlasti veel külastage www.andreisevaakin.com, sest seal on jällegi uus fresh merch. Aga igas midagi, paneme ilusa punkti siia rannamaja teisse hooaega. Ja kui sulle see video meeldis, pane like, pane subscribe ja pane bell notification, et sa siis... Ma ei tea, mis nüüd järgmiseks tuleb. Ühesõnaga, et see järgmist videot maha ei magaks. Aga seni, olge tublid. Tšau pakka. Issa, nüüd lõpuks on läbi. We'll be right back.